Bueno, y Turbox nos trae para este 2025 Misil. Misil es un secador de esos que siempre queremos para un trabajo muy pesado. Para los que nos gusta trabajar mucho en queratinas, trabajamos con cabello rizado o afro y necesitamos una muy buena potencia y también un buen caudal de aire y sobre todo ese golpe de calor. Pues él trae una rejilla en espiral, lo que cual les va a permitir calentar mucho mejor. También trae en la parte de atrás un sistema de panal en su rejilla para proteger que no se vayan tan fácil los cabellitos en la parte posterior. Esto nos va a ayudar mucho. Vamos a escucharlo para que lo puedan escuchar. Miren. Es un misil completo en potencia y en calor, calienta muy alto, lo cual nos va a ayudar a estos procesos cuando estamos haciendo estas queratinas y también a secar tranquilamente lo que son cabellos rizados o afro. Así que si quieren estrenar este 2025 pueden adquirir nuestro secador en Turbox Misil. Recuerden, nunca lo olviden, Misil es el secador que necesitamos para hacer todos estos procesos de queratina y cepillar cabellos afro porque su calor es mucho mayor a lo que encontramos generalmente en el mercado.